¿Por qué este hombre golpea la carrocería del auto? ¿Por qué el dueño no lo detiene? En realidad se dedica al negocio de coches usados. Al comenzar en esta actividad, fue estafado al comprar un vehículo con graves daños. Luego, bajo la guía de un maestro, conoció este artefacto genial. Siempre que compra un auto, utiliza un detector de relleno de carrocería para detectar las reparaciones ocultas. Este instrumento cuenta con una punta magnética que detecta el relleno debajo de la pintura. Juicia según los colores de la lectura, azul o verde. La carrocería es original, sin modificaciones. Amarillo, hay un relleno delgado, generalmente producto de pequeñas reparaciones. Rojo, el relleno es evidente. Negro, indica una gran cantidad de relleno, signo de que el vehículo sufrió daños graves.